بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكلت يفهم، إنك أنت تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، وإنك على كل شيء قدير، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعامة قد غلب عليهم التساهل بأمر الدين علما وعملا. والعامة قد غلب. والعامة bân dhinèng orèng awam. Artèna orèng sè ta' onèng. قد غلب panèka ongghu-ongghu bângèt. عليهم è attasè amma التساهل ponapa nganggep ghâmpang بأمر الدين kalabân parkara aghâma, علما ara-ara èlmo, وعملا bân ngamallaghi. Orèng awam, orèng sè ta' ngaonèngè ponapa nèka nganggep ghâmpang è dhâlem parkara aghâma, baik è dhâlem èlmo ataupun è dhâlem pangamalan. Dâ' remma ulama untuk mengatasi orèng awam sè akadhi ka'dinto, فلا ينبغي, maka ta' patot, للعلماء, è kaanḍi' ulama, أن يساعدوهم, ponapa kodhu nolongè pasèra kabbhi ulama, هم dâ' ka ka'dissa' amma, على ذلك, è attasè ka'dissa' at-tasahul. Dhâddhi, ta' patot è kaanḍi' ulama kaangghuy nolongè orèng awam sè nganggep ghâmpang è dhâlem masalah aghâma, baik è dhâlem èlmo ngènthèngngaghi, è dhâlem pangamalan ngènthèngngaghi. Nèka ta' osa, po. Jhâ' rèng rèpot, orèng sè akadhi ka'dinto rèpot èbâlâi bânnè ta' onèng. Ajâgâ'â, napa? Ajâgâi orèng sè jâgâ nèka rèpot. Artèna dâ' remma, malâi orèng sè pènter nèka rèpot. Mon malâi orèng sè budhu, pendhâna, pendhâ èkala. Mon ajâgâi orèng sè tèdung, bisa jâgâ. Sè sossa, mon ajâgâi orèng sè dhung matèdung. Nèka malarat ngane. Mangkana dâ' remma, ya, èpakon dâ' remma, أن يساعدوهم على ذلك. Jhâ' tolongè orèng nga' ghânèka, la torot, pon. La torot mana nga' ghânèka, karna orèng sè akadhi ka'dinto biyasana ngala' karebbhâ dhibi'. Èbâlâi malâ'na kèya, èsoro nyoro kèya. Bâdâ sèttongnga kèyaè misalkan nyoro ka sampèyan. Misalkan bâdâ conto, conto nèka. "Mat, ano konè'aghi yâ, sè aro konè'aghi." Bâ, Ahmad ghi' nyoro polè ka rèng laèn. Ano, kolokaghi. Nèka kan rèpot nèka. Nèka, ajâgâi orèng sè jâgâ nèka lebbi rèpot ètèmbhâng orèng sè jhâ' lakar ta' jâgâ. Iyâ, jhâ' rèng-rèng pènter, bânnè anu, napa ghi, bânnè ta' onèng, bânnè orèng ghendheng. Tapè jhâ' rèng-orèng ghellâ' nèka pènter, kan abâ'na ka'dinto ngènthèngngaghi, ènthèng è dhâlem masalah èlmo, ènthèng è dhâlem masalah ngamallaghi, maka dhâbuna ulama, orèng sè akadhi ka'dinto èpakon jhâ' tolongè, la torot. Carana dâ' remma, بالسكوت عن تعليمهم, بالسكوت kalabân neng-enneng, عن تعليمهم dhâri morok kabbhiyâ amma, وإرشادهم bân anoduwaghi kabbhiyâ amma. La neng-enneng ta' osa buruk, ta' osa toto'aghi, karna ghânèka orèng pènter. Kèng abâ'na nganggep ghâmpang è dhâlem masalah aghâma. Yang pada kemudian orèng sè nganggep ghâmpang è dhâlem aghâma nèka dâ' remma, "Faya umma," maka bherrâ' al-halaku ponapa karosakan, "wa ya'dhimu," bân rajâ al-bala'u ponapa bâlâi. Dhâddhi karosakan nèka bhâkal bherrâ', la ta' osa abhâjâng. Iyâ la bâdâ ngèdingngaghi, la ta' osa takdim mon karowa, la ta' osa abhâjâng mon karowa, la ta' osa ngormat. Iyâ la kan ngèdingngaghi. Orèng sè ngèdingngaghi, napa polè pas ngèdingngaghi dâ' ka ghuruna, empon. Ta' osa ngajhi sampèyan, makè ngajhi ta' kèra maso'. Mon la atè ta' mantep dâ' ka ghuru, maka di situlah kabarokahan ka'dinto bhâkal èlang. Mon la atè ka'dinto ta' nyambung, empon dhâggi' ngajhi sampèyan, la ta' kèra nyambung, pon, la ta' kèra paham. Arapa? Karna bâdâ kata-kata at-tasahul. At-tasahul nèka nganggep ghâmpang, nganggep ènthèng dâ' ka ghuru, napa polè è dhâlem masalah urusan ibadah dâ' ka Allah Ta'ala. Nèka carana ulama nga' nèka. Carana ulama nga' nèka, pon dâ' remma mon la èbâlâi sakalèyan, la ta' meddhâs, malahan sajân sara, torot. Lagghu' kajhurâ uwis la torot, pon. Sanèka carana. Malè èsa'-karassa'aghi dhibi'. Nèka dhâbuna ulama nga' nèka, pon. Karna mon pas sajân èano, sajân èkoca', sajân èano, sajân sara. Sajân bherrâ' orèng ngakadhi ghânèka. Akadhi orèng nga' ghânèka pon sajân sara. "Faya'ummul halaku wa ya'dhimul bala." Wa qallama, bân sakonè', jarang sekali, artèna sakonè', takhtabiru, ngojhi pasèra sampèyan, amiyan, dâ' ka orèng sè awam. Wa aktsarun nasi, bân dhinèng palèng bânnya'an manossa, amatun, panèka orèng bhudhu. Dhâddhi, manossa ka'dinto kebanyakan orèng awam, orèng bhudhu. Karna bulâ bân sampèyan, bulâ bân sampèyan nèka tadâ' istilana lahir langsung pènter, sombong. Tadâ' istilana manossa ghi' bhuru lahir pas langsung abhânta. Kecuali Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam nèka baru lahir langsung abhânta. Langsung bisa paham dâ' ka bhâsana bulâ bân sampèyan. Nèka Nabi Isa alaihissalam. Nèka mukjizat beliau. Ya, mon pas bulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' kènè' ghi' bhuru lahir langsung abhânta, karo èdhidhân karo. Coba jengok ghighina, mon ta' rajâ kabbhi. Èdhidhân mon karo. Lha, mon Nabi Isa, bhunten, karna mukjizat beliau ka'dinto baru lahir langsung bisa abhânta. Lha, manossa ka'dinto sobung sè terlahir dalam keadaan pènter. Sobung istilah manossa ka'dinto terlahir dalam keadaan alim, tadâ'. Karna jelas dhâbuna Allah Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an ka'dinto jelas, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Nèka manossa. Dhâddhi dhâbuna Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ka'dinto mengeluarkan dâ' kadhibi'en kabbhi, mengeluarkan dâ' ka bulâ bân sampèyan min butuni ummahatikum, dâri tabu'un embu'un kabbhi. Dâri tabu'un, dâri perrot ka'dinto dalam keadaan dilahirkan, dâ' remma, la ta'lamuna syai'a, ta' ngaonèngè sesuatu. Ta' ngaonèngè ponapa. Dhâddhi tergantung orèng seppo, ana' nèka èdidi'â kadhi ponapa. Napa èpadhâddhiyâ ana' sè soleh ataupun solehah, napa èpadhâddhiyâ ana' sè lebur è dhâlem kajellèkan, tergantung orèng seppo. Tergantung pon èdidi'â kadhi ponapa, ghi' can rèng seppo, èpadhâddhiyâ orèng Yahudi, can rèng seppona. Èpadhâddhiyâ orèng sè aghâma Islam, ghi' can rèng seppona. Karna didikan ghânèka pon molaè dâri ghi' kènè', pon. Karna manossa ka'dinto dilahirkan dalam keadaan tidak mengetahui apa-apa. La ta'lamuna syai'an. Saèngghâna Allah Ta'ala ka'dinto, para rabu, para santrè. Saèngghâna Allah Ta'ala ka'dinto adhâbu dâ' remma, "Wa ja'ala." Kemudian Allah Ta'ala ka'dinto, "Wa ja'ala lakumus sam'a." Kemudian Allah Ta'ala menjadikan pendengaran. Kalabân pendengaran manossa ka'dinto bisa paham. Kemudian wal absara, kemudian mata, panèngghâ, bisa abita'aghi è ka'dimma sè celleng, è ka'dimma sè potè, è ka'dimma sè rajâ, è ka'dimma sè pentèr, è ka'dimma sè koros, è ka'dimma sè lempo, bisa abita'aghi kalabân mata. Karena ta' cokop kalabân pendengaran. Salastarèna Allah Ta'ala ka'dinto adhâbu, "Innas sam'a," kemudian wal absar, "ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah," kemudian atè. Atè nèka sè saè nèka, bungkana sakabbhiyânna nèka adalah atè. Dhâddhi pendengaran, penglihatan, atè nèka, wal af'idah, la'allakum tasykurun, sopajâ kalian itu bersyukur kepada Allah Ta'ala. Nèka Allah Ta'ala dhâddhi nèka. Jhâ' sakènga manossa nèka tidak mempunyai pendengaran, penglihatan, ya, tèna manossa ka'dinto ta' ngaghi ponapa. Pas tadâ' pendengaran, tadâ' penglihatan, kemudian tidak memiliki hati sama sekali, tidak ada rasa. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala kan jelas nèka, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Jadi, manossa nèka tidak ada istilah abâ' nèka pas polana pottrana kèyaè langsung pènter, tadâ'. Èlmo nèka al-ilmu bil kasbi. Èlmo nèka èkaollè kalabân èsarè, kalabân èkasab. Wala bin nasab, bhunten kalabân nasab. Polana èkoca' pottrana kèyaè langsung pènter, bhunten. Makè ana'na bungkalatan di saporana. Meskipun pottrana orèng biyasa, kèng mon ajhâr pènter, kabbhi ngala' manto ghânèka. Buktikan kalau tidak percaya sampèyan. La buktèyaghi, po. Tadâ', kèng mon sampèyan nèka pottrana orèng biyasa, kemudian alim, pènter, pas èkamanto orèng, pas èkamanto kèyaè, ghâghâ sampèyan nèka. Berkesan, pon, aro ana'na orèng biyasa, karena orèng alim èkamanto. Ya, mon pottrana kèyaè èkamanto kèyaè kan la biyasa, pon. Kèyaè èkamanto, pottrana kèyaè èkamanto kèyaè kan la biyasa. Sè luar biyasa nèka mon bâdâ na'-kana' nèka orèng biyasa èkamanto kèyaè nèka luar biyasa. Carana dâ' remma dhâbuna kèyaè. Nah, sebagaimana pengajian bulan Ramadan, manossa nèka mon terro mahala, mon terro berharga, sampèyan nèka harus mempunyai kelebihan. Napa kalebbihanna sampèyan? Ghânèka pon mon terro mahala sampèyan. Kèng mon ta' andi' kelebihan sama sekali, iyâ tong duwâ' bân sè laèn. "Wa aktsarun nasi amma illa wajadtahu jahilan." Illa wajadta, kecuali nemmo pasèra sampèyan hu dâ' ka ka'dissa' amma, yakni ammiyan ghânèka orèng sè awam, jahilan dâ' ka orèng sè bhudhu, bil wajibati kalabân bânnya'-bânnya' parkara sè wajib, wal muharramati bân bânnya'-bânnya' parkara sè èharammaghi, wa bi umuri dini bân kalabân bânnya'-bânnya' parkara aghâma, allati sè la yajuzu sè ta' ollè, wa la yasughu bân ta' diperkenankan al-jahlu ponapa bhudhu, bi syai'in kalabân sèttong-sèttong minha dâri ka'dissa' wajibat. Dhâddhi harus mempelajari ponapa sè wajib dâ' kabulâ bân sampèyan, ponapa parkara sè èharammaghi è dâlem aghâma, ka'dinto harus diajarkan. Harus èkaonèngè, ya. Lèrèma la yajuzu wa la yasughu al-jahlu bi syai'in. Ta' kèngèng bhudhu. Wa illam yujad, bân lamon ta' nemmo pasèra amma, jahilan dâ' ka orèng sè bhudhu, orèng awam nèka pènter kabbhi, pon. Tidak menemukan orang yang bodoh, bil kulli kalabân sadhâjâna, wujida, maka ètemmo ponapa amma jahilan dâ' ka orèng sè bhudhu, bil ba'di kalabân sabâgiyân. Ghi' ta' mungkin orèng nèka èkoca' pènter kabbhi nèka ta' mungkin. Mastè dâ' remma wujida jahilan bil ba'di. Masthè bâdâ sè bhudhu. Anapa polana? Karena kehidupan manossa kan nga' nèka, azwajan, berpasangan. Mon bâdâ sè alèm, masthè bâdâ sè bhudhu. Bâdâ orèng lakè', masthè bâdâ orèng binè'. Bâdâ attas, masthè bâdâ bâbâ. Nèka hukum alam nga' nèka, pon. Bâdâ orèng sè soghi, ka'dinto masthè bâdâ orèng sè mèskèn. Coba, jhâ' sakèng è alam dhunnya nèka soghi kabbhi, ta' bhuto dâ' ka orèng laèn, matè. Empèyan terro aghâbâyâ roma, misalkan, mon pas soghi kabbhi, soghi kabbhi, manossa soghi kabbhi. Empèyan aghâbâyâ compo', aghâbâyâ dâlem, misalkan. Empèyan ngajhi ka orèng, sèra sè èajhi ka sampèyan, jhâ' rèng-orèng sè èajhi ka la soghi kabbhi. Kè, lagghu' alako ka roma, yu? Enjâ', ko' ta' alakowa. Enjâ', ko' la soghi, andi' sabâ 10 hektar. Sèra sè èajhi ka sampèyan. Kè, lagghu' iyâ engko' anu, asa'-masa'a jhuko' ajâm, jhuko' sapè, bânnya' jhuko' kondhâng sabârâng. Enjâ', ko' sengka'. Apa? Ko' è roma bânnya'. Kan nèka mon soghi kabbhi. Mon mèskèn kabbhi, iyâ matè kèya. Coba la sampèyan. Empèyan malako orèng, apa sè èkabâjâr? Jhâ' ta' andi'. Empèyan asadhâka. Mabânnya' jhârâ, empèyan ta' andi'. Napa sè èbâghi? Mon mèskèn kabbhi, iyâ matè. Soghi kabbhi, iyâ matè kèya. Mangkana hukum nga' nèka, hukum alam nga' nèka. Mangkana pas èkoca' polana napa? Polana èkoca' kèyaè, polana bâdâ santrèna. Èkoca' ustad, polana bâdâ morèdda. Coba tadâ' morèdda, ta' kèra èkoca' ustad. Coba tadâ' santrèna, ta' èkoca' kèyaè. Nèka hukum alam nga' nèka, pon. Dhâddhi masthè bâdâ sè bhudhu, bâdâ sè alèm. Kè mon empèyan teppa' dâ' ka sè alèm, nèka luar biasa. Parlo sokkorè sampèyan nèka. Wa in alima, bân lamon onèng pasèra awam, syai'an, yakni amma ghânèka, syai'an dâ' ka sèttong-sèttong, min dzalika dâ' ka'dissa' bil wajibati wal muharramat, wajadta, maka nemmo pasèra sampèyan ilmahu, dâ' ka èlmona ya amma, yakni orèng awam, bihi kalabân ya syai', ilman kalabân èlmo, masmu'an sè èpèrèng, ataupun sè èkèdingngaghi, min alsinatin nasi, dâri lisanna manossa. Mon orèng ghellâ' nèka jelas ampon ngaonèngè terhadap parkara yang wajib, mengetahui terhadap parkara yang haram, paham è dâlem masalah aghâma, berarti sè pastè sè kalowar dâri lisanna ghânèka masalah kewajiban bân larangan. Sè èkèdingngaghi è kopèng nèka masthè tentang èlmo. Oh, arowa andi' èlmo. Arapa? Sè èkabânta masalah èlmo. Coba mon ta' andi' èlmo, iyâ sè èkabânta dhâlem sabhârâng. Masthè sè kalowar dhâri lisanna ka'dinto tentang masalah èlmo. Karna orèng ghellâ' nèka paham. Paham è dhâlem masalah parkara sè wajib, parkara sè haram, parkara è dhâlem aghâma ka'dinto sadhâjâna paham. Masthè sè èkèdingngaghi kaulâ bân sampèyan dhâri orèng ghânèka adalah èlmo. Nèka mon orèng alim nga' nèka, mon orèng paham. La, lau aradta, la mangkèn nèka, koma, lau aradta, lamon ngarebbhâghi pasèra sampèyan, an tuqallibahu, dâ' ka kodhu abâli pasèra sampèyan hu dâ' ka ka'dissa' èlmo, lahu è kaandi' iyâ amma, jahlan, ju'lan dâ' ka bhudhu, fa'alta, maka ngalakonè pasèra sampèyan, dzalika, dâ' ka ka'dissa' taklid, bi aisari mu'natin, kalabân sanget ghâmpang. Mon empèyan ngarebbhâghi kajhubâ'ân dâ' ka orèng sè bhudhu, membolak-balikkan hati orang yang bodoh, bi aisari mu'natin, itu sangat gampang. Iyâ, ulang polè. Empèyan, sampèyan, empèyan alim luar biasa. Kaangghuy co-ngoco orèng bhudhu nèka bi aisari mu'natin, sangat ghâmpang. Bâ'ân dâ' iyâ, bâ'ân dâ' iyâ. Artèna napa? Èsetir, èsetir. Èco-koco, jhâ' la nyamana orèng gendheng. Adâ' èco-koco dâri sè pènter. Èdhung-ghâdhung, èco-koco. Nèka pon. Nèka dhâlil dâ' kaulâ bân sampèyan, "Lau aradta an tuqallibahu lahu jahlan," atau juhlan, ataupun jahlan, "fa'alta dzalika bi aisari mu'natin," maka ketika empèyan menghendaki kaangghuy membolak-balikkan hati seseorang yang bodoh, itu sangat mudah. Tapè, mon orèng alèm, orèng pènter, paham è dhâlem aghâma, makè ègoyah, napa, makè èpadâ'rem adi sampèyan, tettep kayakinanna ka'dinto tettep. Kè mon orèng budhu, èbâlik bhâsana sakonè', "Oh iyâ, yâ. Oh iyâ, yâ." Coba orèng sè alèm, enjâ', makè èajhâk ka abâ' nèka kaangghuy mengadu domba, karna abâ' nèka paham è dhâlem aghâma, paham ngontrol, abâ' ka'dinto ta' ceppet tanoro'. Coba mon orèng budhu èkoca' sanèka langsung tanoro'. Arapa ma' orèng budhu ka'dinto ceppet, napa ghi, dikendalikan ghi, orèng ma' kaulâ. Aponapa ma' orèng budhu ka'dinto ceppet, napa, dikendalikan atèna, dikuasai hatinya, alasanna napa? Li adamil asli, karna tadâ' dhâsar. Dhâsarra è dhâlem aghâma ka'dinto sobung. Pondasi keilmuannya itu tidak ada. Saèngghâna dhâlem ceppet goyah. Bâdâ orèng abhânta dâ' iyâ, noro'. Orèng abhânta dâ' iyâ, noro'. Orèng abhânta sanèka, la ètoro' kabbhi. Ceppet goyah abâ'. Saèngghâna abâ' ka'dinto ètowa-towa. Ètowa-towa. Tapè mon orèng sè alèm nèka jhâ' la-pola. Karna abâ' nèka sudah mempunyai keyakinan yang sangat kuat, mempunyai dasar, keilmuannya itu sudah ada, sudah mantap, ta' ceppet goyah. Nèka mon orèng alèm, tapè mon orèng budhu ya nèka pon, ceppet goyah. Alasannya napa? Sè partama, li adamil asli, karena tidak adanya pondasi keilmuannya. Sè nomor dua, wasihati, bân keabsahan. Keabsahan dalam pengetahuannya ka'dinto sobung. Saèngghâna ceppet èco-koco, èdâng-bâdâng, laèn sabhârâng, wah. Cè' rèpot nga' nèka, na. Kadhâng sè ngodâ'ân nèka alèm, pènter, kadhâng ro-nyoro dâ' ka sè towa'an. Anapa polana? Kala dârâjhât. Kala pangkat. Coba empèyan pangkatta tèngghi, pangkatta sampèyan tèngghi, alèm luar biasa. Soghi, soghi èkaandi', kemudian èlmo èkaandi'. Nyaman tèngghi dârâjhâddhâ sampèyan. Sè ra saos bisa èro-soro dhi sampèyan. Coba empèyan nèka orèng budhu, orèng gendheng, ro-nyoro orèng attasan. Sapa bân ma' ro-nyoro sèngko'? Ayo, kuat. Sapa bân ma' ro-nyoro sèngko'? Ayo. Padâ bân santrè, saporana. Misalkan bâdâ santrè, na'-kana' kènè', alèm pènter, sudah moro. Moro. Kemudian bâdâ na'-kana' budhu, rajâ, lempo bân salaènna abit mondhuk, kèng ta' tao apa. Budhu na'-kana'. Pas kemudian ijâ laèn kala orèng, mon kala abit, pas sè kènè'an ngoca', "Mayu sè berjamaah." Eh, na'-kana' bilâ bân jhâ' bân ghi' buru mondhuk, ghi' ta' lasèng kemmèna rèya. Pas ngoca' sanèka, dâ. Tapè mon la orèng nèka alèm, ghi, orèng alèm, saporana nèka, mon orèng alèm nèka luar biasa. Mangkana sampèyan nèka mempunyai kelebihan nèka harus. Fima, è dhâlem bhârâng, ya'lamu sè onèng pasèra amal, hu dâ' ka ka'dissa' ma. Wa yanbaghi bân patot lil alimi èkaandi' orèng sè alèm, idza jaa nalèkana dâteng hu dâ' ka ka'dissa' alèm. Man pasèra orèng yatlubu sè nyarè pasèra man al-ilma dâ' ka èlmo. Misalkan bâdâ sèttong orèng dâteng dâ' ka sèttong orèng alèm kaangghuy mencari ilmu, maka langkah pertama yang harus dilihat oleh orèng alèm dâ' remma, ayyanzura dâ' ka kodhu ngabâs pasèra alèm, fihi è dhâlem yâ man. Olatè, orèng sè nyarè èlmo ghânèka abâs dhimèn. Dâ' remma ma' pakon olatè, fa in kana maka lamon bâdâ pasèra man, orèng sè nyarè èlmo ghânèka, farighan panèka andi' bâkto kosong, Wa muta'ahhilan, bân ahli, artèna layak, li fahmil ilmi, dâ' ka memahami èlmo. Mon la orèng ghellâ' nèka andi' bâkto kosong, ta' rèpot, ta' sibuk dâri parkara sè laèn, bân layak kaangghuy memahami èlmo, dâ' remma, falya'mur. Maka beccè' marènta'a pasèra alim, hu dâ' ka ka'dissa' ya'mar, bi qira'atil kutubi, kalabân maca bânnya'-bânnya' kètab. Soro ghânèka langsung, Pak. Mon la enga' santrè, sampèyan nèka mangkèn nèka bâkto kosong, sampèyan ajhâr èlmo nèka layak mangkèn, karena mempunyai waktu kosong. Arapa ma' èkoca' andi' bâkto kosong? Sampèyan ta' nyarè kasab. Sampèyan ta' atanè, tapè sampèyan èkèrèmè. Sampèyan ta' andi' tanggung jawab kaangghuy memberikan nafkah karena kita andi' binè, karena kita andi' ana'. Dhâddhi bâktona sampèyan nèka kosong, luas bân layak kaangghuy memahami èlmo. Dâ' remma, bacalah. Bi qira'atil kutubi, falya'murhu bi qira'atil kutub. Maka parènta kaangghuy membaca kitab, kètab nèka, kètab sè laèn. Marè kètab sè laèn, kemudian ka kètab sè laèn. Mon bhusen dâ' remma dhâbuna para ulama, nèka. Mon sampèyan bhusen, ghi, sampèyan mon bhusen, èpako napa? Carana dâ' remma dhâbuna para ulama. Sampèyan mon bâlâjhâr malem, ghi, sampèyan lastarè jhâm bâlâjhâr, kemudian jhâ-rajhâna kadhibi' sampèyan, ghi, jhâ-rajhâna kadhibi', maka èsèttè'è sampèyan nèka pabânnya' kètabbhâ. Kètab Sirina, kemudian kètab Nashoihul Ibad, kètab Alfiyah, tafsir, kemudian Tanbihul Ghafilin, susun èsèttè'è sampèyan. Kètab tajwid, amthilati, novel misalkan, susun èsèttè'è sampèyan. Bân sè laèn. Sampèyan bhusen maca kètab Tanbihul Ghafilin, bhusen. Èsabâ' pon, ngala' kètab sè laèn. Bhusen kètab nèka, ngala' sè laèn. Terros nèka. Nèka napa? Maènna, ini merupakan mainannya santri. Maènna santrè nga' nèka malè ta' jenno nga' nèka. Bânnè pas maènan abâ' nèka nongkrong ko'-roko'an. Pak-tembakan. Maènna santrè nga' nèka. Kaangghuy nan santrè, kaangghuy menghilangkan jenno, dhâbuna para ulama neng è dhâlem kètab Ta'limul Muta'allim, abâ' nèka nyoson kètab pabânnya' èsabâ' èsèttè'è, bhusen kètab sèttonga ngallè dâ' ka kètab sè laèn. Bhusen pelajaran fikih ngallè dâ' ka tauhid. Bhusen èlmo tauhid, kemudian ngallè dâ' ka nahu. Bhusen dâ' ka èlmo nahu, ngallè dâ' ka sorof. Bhusen dâ' ka sorof, ngallè dâ' ka sejarah. Terros sè nga' nèka. Nèka maènna santrè nga' nèka, hiburanna santrè nga' nèka. Mangkana, èpakon mabânnya' lèng-ngalèlèng, fungsina nga' nèka. Sampèyan marè kètab Tanbihul Ghafilin, misalkan ngallè dâ' kètab Nashoihul Ibad. Ngallè dâ' ka kètab Nashoihul Ibad, ngallè dâ' ka kètab Nashoihud Diniyah. Ngallè dâ' ka kètab Nashoihud Diniyah, ngallè dâ' ka kètab Ibriti. Terros dâ' ka Safinah, pabânnya' lèng-ngalèlèng. Bânnè pas lèng-ngalèlèng, marè entar ka Jember, entar ka Manglè. Marè entar ka Manglè, entar dâ' ka pantai. Bânnè nèka. Ghânèka rèng lowar ghânèka, mon santrè laèn, lèng-ngalèlèngnga santrè nèka mabânnya' kètab, mabânnya' ngaos kètab. Hiburannya mabânnya' kompo'an kètab. Bânnè soro pajhâk, enten soro bâca. Ghânèka hiburannya, coba la, olatè neng dhâlem kètab Ta'limul Muta'allim sampèyan. Kan èadâ' kan pon hatam. Wa in kana, bân lamon bâdâ, ghi, pasèra man, amiyan panèka orèng awam, yaqsudu sè asajjhâ pasèra man, ayyata'allama, dâ' ka kodhu ajhâr pasèra man ma dâ' ka bhârâng, la budda sè ta' kennèng bhunten lahu è ka'dinto man, minal ilmi, dâri èlmo, falyulakkinhu, maka beccè' molanga pasèra alim hu dâ' ka ka'dissa' man, dzalika dâ' ka ka'dissa' man, talqinan kalabân molang ongghuwân. Ya, misalkan bâdâ orèng awam, orèng awam nèka ampon seppo, ampon la ta' sempat sè ajhârâ, entar dâ' ka sampèyan nèka kaangghuy ajhâr sesuatu yang wajib kita ketahui misalkan, maka harus ghânèka, dâremma langsung molang. Langsung buruk orèng ghânèka, falyulakkinhu dzalika talqinan. Langsung buruk orèng ghânèka. Napa sè ta' èpaham, bâlâi. Apa yang menjadi kewajibannya, ka'dinto tolès pas parèngaghi, berikanlah pemahaman. "Wal yu'allimhu," maka bân sopajâ molang bhâsana alim hu dâ' ka'dissa' man, "wa yufahhimhu," bân aberri' paham bhâsana alim hu dâ' ka'dissa' man. "Wa yakhtasir," bân ngarèngkessa bhâsana alim lahu dâ' ka'dissa' man, yakni man amiyan yaqsudu an yata'allam nèka, al-amra dâ' ka parkara. Dâ' ketika abâ' nèka molang dâ' ka orèng awam, molanglah kalabân rèngkes. Sebagaimana keterangan kemarin, bagaimana bahasana abâ' nèka langsung èkapaham dâri orèng sè awam. Terros nèka dengan ringkas. "Wa la yutawwilu," bân jhâ' maabit pasèra alim, "alaihi," è attas iyâ man, "bi qiraatil kutubi," kalabân maca kètab. Jhâ' bit-abit. Jhâ' bit-abit, karna moso orèng awam. Orèng awam nèka kan parlo èkaonèngè, ghulâ bân sampèyan nèka parlo èkaonèngè. Adâ mon è pondhuk ghulâ kan sudah terbiasa. Mon è pondhuk ghulâ nèka mon morok kètab, bi-lebbi hataman Ramadan, ka'dinto palèng sakejjhâ' bâktona sajjhâm, sajjhâm, sajjhâm satengnga, 2 jhâm, nèka maèn nga' nèko. Nèka sudah biasa. Lah, mon daerah kanto kan bhidhâng, bhidhâng, ta' sampè' sajjhâm. Iyâ palèng tidak lah, setengah jam. Setengah jam, 15 menit. 15 menit, setengah jam. Kadang, ya berbeda, berbeda. Nyengok situasi, kadang abit sampè' sajjhâm. Sampè' setengah jam. Kemudian, ya, sajjhâm satengnga malarat mon kanto. Allati sè asa sè mungkin, asahu sè mungkin bhâsana man, yang mana orèng ghellâ' ka'dinto, arapa ma' èpakontè' paabit, kobâtèr orèng ghellâ' nèka la yafhamu ta' paham bhâsana man ha dâ' ka ka'dissa' kètab, wa la yafrugu bân ta' fokus, wa la yafrugu bân ta' fokus bhâsana man laha dâ' ka ka'dissa' kètab. Kobâtèr orèng ghellâ' nèka ta' paham bân ta' fokus, jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' nya'-bânnya', sè pentèng maso'. Sè pentèng maso'. Mangkana orèng morok nèka harus sabbhâr, na'. Para santrè nèka bâgiyân sè morok, empèyan nèka harus sabbhâr. Ngadhebbhi orèng sè ta' onèng nèka harus sabbhâr. Carana dâ' remma? Bâdâi isim nèka kata benda, kalau fi'il kata kerja. Pas morok ta' pagghun ngangangan. Ta' onèng. Iyâ bâdâi pon. Ta' maso' cèccèttaghi sakonè'. Ghi, cèccèttaghi. Terros ompa' dhulâng. Ta' maso' è dhulâng, cèccèttaghi pon. Cèccèttaghi, cèccèttaghi, di budina maso'. Harus sabbhâr, la, kan. Ngadhebbhi orèng sè ta' paham, sè otekka ka'dinto loading, ghi alèng-lèng, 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 karo, oh, harus sabbhâr. Harus sabbhâr. Padahal bân empèyan parèmanan di bâri' pon anu loading, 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 pegghel. Ternyata tadâ' paketna. Iyâ, ngadhebbhi orèng loading nèka pegghel, sèra ta' pegghel. Jhâ' rèng empèyan tos-nantos polana ta' ghellem dâteng pegghel. La jhâ' iyâ ra, la dinah tèdung bhâi. Ta' sanèka. Ya harus sabar, karena ngadepi orèng budhu, morok orèng budhu nèka tamba anu, tamba abit, tamba rajâ ghânjhârânna. Makanya ghânèka yang dilihat harus sabar. Wa la yafrugu laha, wa la yahtaju, bân ta' bhuto pasèra man li aktsari ma, dâ' ka mabânnya'an ya ilmu, fiha, è dâlem ya kètab. Fa inna hajatal ammati, maka saongghuna ponapa hajhâtta orèng awam, minal ilmi, dâri ilmu, laisat, panèka tadâ' ponapa hajatal ilmi, hajatal ammati, syai'an, dâ' ka sèttong-sèttong, katsiran, sè bânnya'. Karena orèng awam nèka tidak membutuhkan semuanya, tapi yang dibutuhkan itu cuma sebagian. Padahal bân sampèyan, empèyan mon maca kètab, ghi, mon maca kètab nèka cokop napa? Jurumiyah. Ya, mon ngarang kètab sampèyan, pa'alèm neng Alfiyana. Carana nga' nèka. Èkaandi' orèng sè ngarang kètab misalkan, ya Alfiyah, pon bhâtek ghânèka pa'alèm. Iyâ, mon karo maca kètab sampèyan, ghân Jurumiyah nèka luar biasa, luar dâlem nèka luar biasa. Sampè' para ulama, sabâgiyân para masyayikh ka'dinto adhâbu, "Mon la orèng hatam kètab Jurumiyah luar dâlem, hatam 20 kalè, insyaallah orèng ghellâ' nèka bhâkal onèng maca kètab." Mantep ghânèka. Jhâ' karo hatam sakalèyan, wuh, jhâ' kok marè hatam la sabâ'. Wuh, anu, kètab apa la? Jurumiyah. Èolangè polè. Wuh, ta' serru, jhâ'. Sengkes ajâ. Padahal dhâbuna Imam Syafi'i, dhâbuna Al-Imam Syafi'i, mon bâdâ sèttong orèng ka'dinto ma' lastarè mèrengngaghi sèttong kètab, pas èolangè polè kètab tersebut, arassa bosen, maka itu bukan ahli ilmu. Bânnè ahli ilmu, ahli ilmu. Orèng sè ahli ilmu nèka bagaimana? Èjellassaghi sakalèyan, abâ' ngèdingngaghi. Èjellassaghi du kalè, tello kalè, sampè' 100 kalè, tettep abâ' ngèdingngaghi. Sampè' 1000 kalè abâ' tettep ngèdingngaghi. Berarti ghânèka ahli ilmu. Ta' ghâmpang. Dhâddhi, orèng ahli ilmu nèka ta' ghâmpang. Dhâddhi, butuh kesabaran. "Laysat syai'an katsiran. Wa yanbaghi lil ulama'i wa khususan minhum wulatul ahkami, wallahu a'lam bissawab."